Kia ora te whānau. Kei te mahi toku māmā i tōku make-up i tēnei rā. Kei te mahi ia he pink cut crease me te Morphe 35B palette. Timata ia me oku tukemata. Ināianei kei te whakapai i oku tukemata me tētahi kōhoi mako foundation kara. Ināianei kei te purua he kōhoi mako concealer ki runga i oku karu kia kite i ngā kara. Ināianei kua reri kia purua he eyeshadow ki runga. Kei te tīmata me tēnei kara. Whakamahia i tētahi fluffy brush kia kōnatu i ngā kara. Kei te purua he māwhero anō ki runga kia kite i ngā kara. Ināianei kei te whakamahia i tētahi karahiwa kia whakatātūtū i ōku karu. Kōnatu i te karahiwa ki te kara kōhoi mako, engari kia tūpato kaua e haere ki te um, tukemata. Ināianei ki te whakapae i te eyeshadow ki raro i ōku karu. Ināianei ki te cut the crease me tētahi kōhoi mako foundation. Ināianei kei te purua i te kōhoi mako māwhero ki runga i te kōhoi mako foundation. Ināianei ki te hoki ki ngā Karahiwa. Ka purua ngā karahiwa ki te taha o ngā karu i konei. Ināianei kei te whakamahia i te eyeliner kia kōnatu me ngā lashes. Ināianei kei te purua i ēnei false lashes ki runga. Ināianei kei te mahia i te face makeup. Ināianei kei te bronze i tōku kanohi. Ināianei kei te purua i ētahi blush ki runga. Ināianei kei te purua i ētahi highlighter ki runga. Ināianei kei te purua ētahi kara anō ki raro i oku karu. Ko te mea whakamutunga ko te setting spray. Ko tēnei te finish look. Hope you liked it! What the video? Thanks for watching. Come back. Shape tomorrow.